Kamu kan batuk. Aku mau. Kamu tapi batuk tahu. Oh, Kamu udah sembuh mana coba batuk? Enggak. Coba kamu kan batuk. Enggak. Iya. Aku mau yang ini. Yang mana? Yang ini. Mana tuh barangnya? Kelihatannya Ini, sih. ini. Oh, itu ya. Itu. Oke deh. Kan tapi batuk. Mau. Batuk lagi nggak? Enggak. Benar. Kalau batuk nggak boleh makan iem lagi ya. Ya. Oke.